Oluhlungwana kaNdaba, uhlungwana wombelebele, ohlunge emanxulumeni kwaze kwasamanxuluma esebikelana ilembe lekamalembe ebongokukhalipha unodumehle zikamenzi thishaka sishayeki umuntu akasenza ngakhona ushaka ngesaba lokuthi mshaka phebushaka kwakwinkosi yasemashwabeni utekula abafazi bakonomgabi ababelutekula behlezi emlovini bethi ushaka kayibusa bathi kayikubankosi kanti ulepha sawunethezeka khona umlilo wothathe yabakamjokwana umlilo wothathe asho ubangango ashisa ikhova yabe isedlebe kwaze kwayikwasha yayisemabedlana inkomo ekhala emthonjaneni izizwe zonke sizwile ukulila obizwa ngidunjwa basoyengweni yezomancekeza engwakwakhali okhangele ezantsi yabona madumelo iinkomo zazayo yakwazamlandela yekwalandela ezomfomosi ezayisemandiki kwakokwamavela ongangembe lamabele engakadliwa ongangembiza amasongololo bampheka ngembiza ebipheka amakhosi yabakwantombasi kavutha ushaka kaqengwa wayilanda inkomo yayilandwa umakhedamba kwasekhaya izulu elithi mehla kumbi egqobekeni bathatha isihlangu esimaphela wadlula umahladwana ezalwa nguswide emapheleni wadla unqabeni ezalwa nguswide emapheleni wadla umpepha ezalwa nguswide emapheleni wadla umpondo kunale kwasinde emapheleni wadla udayingubo ezalwa nguswide emapheleni wadla unombengula ezalwa nguswide emapheleni wadla umtimona ezalwa ngugaqa emapheleni wadla umdadlazi ezalwa ngugaqa emapheleni wadla unosigaba kwabakantatho wadla unkayishana kwabasocwecweni odande ngankalo eyabuya ngankalo oyawudebula emathandeni abantu abakatoye abafa begodola babeye kumacingwana lapha engonyameni inkonyane ekhwela phezu kwendlu yabakwantombazi bathi iyahlola kanti ibona besazi ukuhlola indlovu ethe imuka babexokozilela yababakwalanga indlovu ebuyisa inhloko yadla amadoda usishandlondlo yabakamjubane ubusika nehlobo behlukene bakwantombazi yabona bakwalanga obhiyoze emlomanci yabaphezulu bayayinquma umbango yabakwanyuswa bakungabangwa lutho yabakwanyuswa bakuziqaqufa nje sisemqeqweni sithi nhlekentsheke ilindela amathuba uzilwana helele ebenzini abantu silwalwekethu silwalwenduna kwelo wethu mandlela uklebe ngibona ukwehla bekamanceleza bathi basikaphumashe kwasenyamalala ugasane ebangolukandaba ugasane olwakithi kwabulawayo kade kwasalugasela biza amadoda lugasela uphungashe ezalakabuthelezi ezazonke kwamthetho komthetho ehlezi ibandla bagasela unxeba bakwambhekane bagasela ufaku emampondweni bagasela ugambushe emampondweni lwelwagasela umacingwana enwasengonyameni ilanga eliphandle elinye yabangemsebe bababeliphandla elisemthandeni inyathi kandaba ejame ngomkhonto lapha phezu komzivubu namampondo esabile nakuyehlela nani bokhambushe nani bofaku nize ningamthinti lowo mntakandaba yathi uma nimthintile abanithinta uphunga yathinta umageba yayingasakhala inkomo yabakwantombazi kwama isikhala kithi yabakwabulawayo xoshwa umuntu omusha amxoshele futhi nakhu lapha ngimthande khona ngimthande xosha uswide esalwa ulanga emthabatha lapha iphuma ngakhona emsingisa lapha ishona ngakhona uma kwendala ebemntakandaba wethuka kusha udlodlwana lukandaba luyaluhlezi luyadla luhlodlobele lubeka isihlangu emadolweni undaba acabanga ngomkhonto amanye amakhosi ecabanga amazembe uhlanyo olusemehlweni amadoda inyoni kandaba ethi isadla ezinye ebehla ezinye ethi isadla ezinye ebehla ezinye isadla ezinye ebehla ezinye yathi isadla ezinye ebehla ezinye yathi isadla ezinye ebehla ezinye hlanga lomhlaba wena wendlovu wena wendlovu wena wendlovu wena wendlovu ete ete.